Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: хара имгакәа Очамчыра араион аҟны аусура иалагоит зыргылара иаҿу анаплакқәа ҩба рахьтә руакы. Ацәажәарақәа маҷымкәа изхылҿиааз аҭоурых азы арҵага шәҟәы иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа ҷыда. Агриппи авирустә инфекциеи ауаҩы ишьҭимхырц азы, ашәахьа нахыс ауааԥсыра авакцина рзыҟаҵара иалагоит. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фонд анапхгара. Аиԥылара алагамҭазы атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара ҷыдала зҿлымҳара шрырҭо згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа, иара убас дазааҭгылеит ари апроблема аӡбараҟны рхы шаладырхәуа жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа, ахәҭакахьала ахәыҷтәы фонд. Аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ахиҳәааит жәларбжьаратәи аиҿкаара имҩаԥнагахьоу аусура. Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фонд ахаҭарнакра аиҳабы Лаила Омар Гат атәыла ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит адкыларазы. Иара убасгьы изеиҭалҳәеит лхы шалалырхәыз злымҳа иаго ахәыҷқәа ацхыраара рызҭо ацентр аартра. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит атәыла анапхгара аԥхьаҟагьы адгылара шрырҭало аиԥш зеиԥшу апроектқәа рынагӡараҟны. Иахьа Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дырҭааит Очамчыра араион аҟны зыргылара иаҿу анаплакқәа ҩба. Урҭ рахьтә акы иаарласны аусура иалагоит. Аминистр араион ахь ицара хықәкыс иаман акредит программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩатә наплакқәа рыргыларазы аҳәынҭқарра иоунажьыз аԥарақәа ахархәара шрызуз аилкаара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иныҟәарақәа хациркит Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭа ала. Араҟа 2 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл аҿы идыргылараны иҟоуп апомидор ахьырааӡо арԥхагақәа. Иахьазы адгьыл аиҟаратәреи абӷанҷ ақәыԥсареи иаҿуп. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Виачеслав Шьоуа аминистр изеиҭеиҳәеит ари аҭыԥ аҿы ишыргылахо зхаҭабзиара ҳараку, техникала еиқәыршәоу апомидор ааӡарҭатә ҭыԥ. Аминистр дазҿлымҳан араҟа игылоу арԥхарҭақәа раԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Виачеслав Шьоуа иҳәеит, урҭ аиха иахьалху иабзоураны аԥхьаҟагьы ахархәара роур шалшо атәы. Аекономика аминистр иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу анаплакы аргылара араион еиԥш ақыҭазгьы ишыцхыраагӡа дуу. Араҟа иаатуеит аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа, уи адагьы зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ ҟалоит ҳәа азгәеиҭеит аекономика аминистр. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы иажәақәа рыла, аалыҵқәа рҭилоит Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш аҳәаанырцәгьы. Аалыҵ ахәаахәҭра аҟны аԥхьа ҳаргылароуп ҳара ҳџьармыкьа, ҳасасцәа иаҳзаауа, аҭыԥантәи ауаа рзыҳәаны, егьи иахашәало, нас Урыстәыла. Убри Урыстәылатәи анысҳәа, абраҵәҟьа иацы иҟан Урыстәылантәи Россельхознадзор аҟынтәи гәаҭаҩцәа, карантинная инспекциа Урыстәылатәи иааит, иахәаԥшит уажә аус зуқәа рҟны, нас иалагахьоу рҟны. Даара иргәаԥхеит ҳазҿу абри аалыҵ, абраҵәҟьа хықәкыла Аԥсны ишааҳархуа ала, нахьынтәи ҽаџьарантәи иҭагалан, еиҭа ишаҳамҭиуа. Анаҩс аекономика аминистр имҩахан Очамчыра араион Араду ақыҭахь. Араҟоуп мышқәак рыла иаадыртраны иахьыҟоу ашәыр аус ахьадыруло анаплакы. Иҭрыжьлоит еиуеиԥшым ашәыр хкқәа ирылху аалыҵ. Аминистр дазҿлымҳан анаплакаҿы иқәдыргылаз атехника аусушьа. Агәаҳәара змоу ауааԥсыра рбаҳчаҿы еизырго ашәыр ари анаплакахьы иааганы иаларҵалар ауеит. Араҟа уи ахәԥса рзыршәалоит, анаҩс ашәыр еилыхны аус адулара иалагоит. Ашәыр ҳара иҳадаҳкылалоит есыҽны, Аԥсны иҳамоуп ашәыр рацәаны, ҳара иҳазхаша шықәсык рыҩныҵҟа иҭаргыланы, 600 тонна аҟынӡа иҳадаҳкылароуп ашәыр. Уа, нас, еиқәааԥхьаӡозар, хәырма, аҳа, аҵәа, аԥҳәа, аҳәаса, амандарин, апельсин, алимон, акиви, абарҭ зегьы-зегьы 12 рхыԥхьаӡара ирылхны иҟаҳҵоит аџьем. Иҭҳажьло аџьем, Урыстәыла 90% Урыстәыла иҳашьҭлоит. Иҳабжьоуп аиқәышаҳаҭрақәа. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарра иалшо ала ацхыраара шыҟарҵо, иахьа акредит азы ирыҭаз аԥарақәа рхы иархәаны ирылшаз шмаҷым. Анаплакқәа аусура иалагоит иаарласны, уи угәы иаахәаратәы иҟоуп, иҳәеит аминистр. Очамчыра араион аҿы ҩ-проект дук ҳаҿуп. Аҳәынҭқарра аекономика аминистерство аганахьала, программа кредитования ҳәа иҟоу, миллиардк иреиҳаны аԥара, кредит ҳасабла, абарҭ, иахьа апроектқәа иаҿу, 10 процентла ирыҭеит, ҳара ҳганахьалагьы ацхыраара раҳҭеит. Очамчыра араион аҿы рхыԥхьаӡара маҷымкәа иҟоуп ауҭраҭыхқәа ахьырааӡо анаплакқәа. Аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп иҵегьы рыргылара. Даара имаҷӡам Очамчыра араион, иахьа хԥа апарникқәа аус зуқәа ҳамоуп. Еиҭа ҽааны уажәраанҟынӡа даҽа хԥа ацлоит, фба ҟалоит апарникқәа Очамчыра, ари апарник дуқәа. Уи нахыс ацха иахьҭажьуа азауад аргылара иаҿуп. Анхаҩцәа рзыҳәан абри иҟоуп, убри азы ашәырқәа рызгылоуп. Асезон анааилак агарҭа рымаӡам, зегьы алшара рымаӡам, иахьа аџьармыкьаҿы инаганы убри иҭиртәы. Абри аҩыза анаплакқәа, ари акы ҳа ҳазхаӡом, абри аҩыза ԥшьба-хәба еиҭа иҳазгылазаргьы ибзиоуп ҳараион азыҳәан, анхаҩцәа рзыҳәан. Уи аусуцәа иахьа ара иуҳәозар, 20-ҩык рҟынӡа абри ақыҭаҿ инхақәо роума, араион аҿы инхақәо роума, аус руеит, уи мацара акәӡам. Абри агарҭа рымаӡам иаадрыхуа. Аԥснытәи абаҳчақәа захьӡу ари анаплакы аусура иалагоит мышқәак рыла, уи иаанашьҭуа алыҵшәақәа аамҭа иаҳнарбап. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рхылаԥшраз аусбарҭа ахаҭарнакцәа гәыԥҩык Аԥсны иааны иҟоуп. Иахьа дара аҭааит Пицундатәи апомидор ааӡарҭа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Пицундатәи апомидор ааӡарҭа ҳреспубликаҿы ас еиԥш иҟоу анаплакқәа иреиҳауп уҳәар алшоит. Араҟа иҭаргало аалыҵ шамахамзар иахьырҭиуа Урыстәылатәи Афедерациа аҟноуп, аха аҳәаа ианахырго Урыстәыла аганахьала ауадаҩрақәа нцәырҵуа маҷым. Ауҭраҭых убра хәыҷык апроблема хәыҷқәак азцәырҵуа иалагеит. Абарҭ ааҳаԥхьеит, иҵегь ҳаизааигәан ҳаицәажәап ҳәа. Избан акәзар, абра ауҭраҭых иаадрыхуа, ҳара ҳалахәуп, асертификат ҳара ҳауп ирызҭо, аха аграница анианнеилак, убраҟа хәыҷык апроблемақәа азцәырҵуа иалагеит. Уажә Аԥсны иҟоу Урыстәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рхылаԥшразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа еиҳарак напынҵас ирымоу аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкаара шакәугьы, Пицундатәи анаплакы анапхгара ргәалақәа рымӡеит. Ирҳәеит аидара зқәу амашьынақәа 3-4 мшы аҳәааҿы иангылоу иақәу аалыҵ шыбжьысуа. Жәаҳәарада иҟоуп Аԥснытәи аалыҵ аҳәаа ианахырго иӡбатәу азҵаарақәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы иаҭаан ирбеит Очамчыра араион аҿы иҟоу апомидор ааӡарҭа наплакқәа. Иацы ҳара Очамчыра араион аҟны ҳаҟан, атеплицақәа уа ҳрыхәаԥшит, даара иргәаԥхеит азнеишьа. Асабша аҽны Аԥсны зусура хзыркәшо Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы ирҭаауеит егьырҭ анхамҩақәагьы. Игәарҭоит амандарина, апельсин, егьырҭ ашәырхқәа рхаҭабзиара зеиԥшроу, изфо ауаҩ изы ишәарҭоу ишәарҭаму еилыркаауеит. Анаҩс ауп алкаақәа аныҟаҵахо. Урҭ зеиԥшрахо азы аинформациа аарышьҭуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжьқәа ирыцаҳҵоит. Сынтәа сентиабр 1 инаркны арҵаратә процесс аҿы ахархәара аиуит 19-тәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых захьӡу аҵарауаа Станислав Лакобеи Олег Бӷажәбеи авторцәас измоу ашәҟәы. Иара еиҭаҭыжьын 2015 шықәса рзы. Ашәҟәы иагылоу аҟәшақәа рахьтә иарбан агәынамӡара цәырызгаз, насгьы уи зыхҟьаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Елана Лашәриа ланҵамҭа ҷыда. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ҭыжьын 2006 шықәса рзы. Уи авторцәас иамоуп аҵарауаа аҭоурыхҭҵааҩцәа Станислав Лакобеи Олег Бӷажәбеи. 2007 шықәса рзы ашәҟәы еиҭаҭыжьын, усҟан иара ӡырган, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы мацара акәымкәа, еиҳа зымҽхак ҭбаау аудиториагь хархәара зырҭаша аҳасабала. 19-тәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ах ҿыцқәа алагалан еиҭаҭыжьын 2015 шықәса рзы. Уи авторцәа ражәақәа рыла ашәҟәы иуникалтәу афактқәа агәылалеит, дара ирныԥшуеит ҳтәыла 19-тәи аамҭақәа инадыркны иамоу аҭоурых беиа. Эта книга, можно сказать, она всеобъемлющая, фундаментальная, и очень много труда, очень много работы было приложено к тому, чтобы издать вот такой труд. Хронология подробная, хронология, насколько это возможно. Особенно вот хронология вот этих событий, 6-й, 7-й, 8-й год. 10-й год, сложные годы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ашәҟәы ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит. Ноиабр 11, 2016 шықәса рзы ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭааира» иркьыԥхьыз аҳәамҭаҿы ирықәыӡбеит Аԥсны аҭоурых ашәҟәы иалагалаз ахарҭәаарақәа. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп ауаажәларратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа аҵареи аҵарадырреи рминистрра фба шарҭо, ргәаанагарала ииашам афактқәа зныԥшуа арҵагатә шәҟәы аҭыжьра азин ахьыҟарҵаз азы. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аҭоурых аҟәша аиҳабы Нона Кәыҵниа лажәақәа рыла, ари ашәҟәы аминистрраҿы ишьақәырӷәӷәан. Еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩцәа, арҵага шәҟәқәа авторцәа, даргьы ҳаргьы ҳазлагылаз аамҭа иаламцәажәакәа изавымсит. Ареценз ари арҵага шәҟәы дамоуп адоцент Алик Габелиа, аҭоурыхҭҵаарадырра ркандидат, методикатә аппарат еиҿкаауп Кәакәасқьыр Ирина лыла, апедагогикатә институт аиҳабы. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра ишьақәырӷәӷәан ари арҵага шәҟәы. Аԥсны аҭоурых рҵоит ахәбатәи акласс инаркны жәбанӡа Ирина Кәакәасқьыр лырҵага шәҟәала, нас 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы ирҵоит абри ҳазҿыз арҵага шәҟәы. Аԥсны аҭоурых ашәҟәы аҵыхәтәан еиҭаҭыжьын тиражла 2000 цыра, иара шьақәыргылоуп 454 даҟьа рыла. 19-тәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых захьӡу ашәҟәы аҭирҭақәа рахь инарымгаӡеит, иара рзеиӷьшан абжьаратәи иреиҳауи аҵараиурҭақәа. Ашәҟәы авторцәа руаӡәк, аҵарауаҩ Олег Бӷажәба иажәақәа рыла, Аԥсны аҭоурых аполитикатә еиҿагыларақәа ирыхҟьаны еицакхар ҟалаӡом. Дара авторцәа раҳасабала изықәныҟәоз аԥҟара хадақәа иреиуан, иахьынӡалшо ала ииашан аматериал анҵара. Арҵага шәҟәы ахарҭәаараан иалагалан апараграфқәа ԥшьба, урҭ ирызкуп аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Лымкаала иуҳәозар, 2004, 2005 шықәсқәа рзы аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, Аԥсны иазхаҵоу ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиашьа, 2009, 2011 шықәса рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥысшьа, иара убасгьы 2014 шықәса рзы Аԥсны Ахада изаамҭанытәи имиалхрақәа ртәгьы. Зегь реиҳа ақәыӡбара зауз иреиуахеит изаамҭанытәи ималхрақәа ирызку аҵыхәтәантәи 13-тәи ахы. Станислав Лакоба иажәақәа рыла, уаҟа ииашам акгьы анӡам, адаҟьақәа шьақәгылоуп афактқәа рыла. Ну, кому-то не понравилось, что написано, что президент спешно покинул здание. Но мы все хорошо помним, это было довольно в мягкой форме, это все сказано. Вот. Ну, не понравилось кому-то, но сейчас мы не можем переписывать, извините меня, в историю. Был острый политический кризис, все же который не вышел за рамки конституционного поля. Об этом и говорится, потому что взял на себя все функции парламент. Ари арҵага шәҟәы шьаҭас иамоуп аҭоурыхтә-культуратә концепциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуаа рҭоурых Кавказ ажәларқәа ирҿырԥшны ажәытәра иагәыларсу афактқәа аагоуп. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа Аԥсни аԥсуааи ирыдҳәалоу аҭоурыхтә ҭыс хадақәа зегьы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Аслан Аҩӡба иажәақәа рыла, агәынамӡара цәырызгаз апараграфқәа аҭоурыхтә хҭысқәоуп ирныԥшуа, урҭ изызҳауа абиԥарақәа ирдыруазар ахәҭоуп. Агәаанагара ыҟоу зегьы ҟалап, макьана ианҵатәымзар ҟаларын 200 шықәса раԥхьаҟа иҟалаз аҭоурых ахҭыс ҳәа. Аха даҽакы ҳахәаԥшуа, аҭоурых закәи? Аҭоурых аилкаашьа, адкылашьа здыруа изы иурокуп. Иахьа иакәым акы уақәшәазар, убри еилукаар, анализ ҟауҵар, уаҵәы уақәымшәаразы. Убри азоуп ҳара убри аҭоурых ҳашәҟәқәагьы ирнаҳҵароуп, иаҳдыруазароуп. Уи ҽеиӡамызт. Уи ихьымӡӷын иҟалаз. Уи са исҳәаӡом, аӡә диашан, аӡә диашаӡамызт ҳәа. Иара зынӡа аԥсуаа зегьы ҳзы ихьымӡӷуп. Иахьа убри зну ашәҟәы аӡы иашәҭ зҳәоз ишхьымӡӷу еиԥш, иара иҟалаз ахаҭа хьымӡӷуп, аха иҟамлеи, иҟамлеи, ӡбышьак аҭатәымзи, аӡбашьа излауаз ала иарҭеит. Убра иану зегь реиҳа убарҭ даҽа гәаанагарак змоу ауаа иргәамԥхо, са сгәы иаанаго, убра иану азакәан аҳәаақәа иҭымҵӡеит ахҭысқәа ҳәа ииҳәоуп. Ну, ус уашьҭазар ишыҟаз ала иҭымҵӡаҵәҟьеит. Аха иара усҟан иҟалаз акәым ҽеиӡам ҳазԥхьаӡо. Иахьа уахь еиҭа ҳгьежьырума? Иҽеимзар, ихҽеим ааҭҵааны иҽеиратә иҟоу еилаҳкаар ҳҭахыми? Насгьы сара акы исҳәар исҭаху, уажәы шәызҵаара хәыҷык исроуцәозар ҟалоит, аха ари апроблема иара зҳәазгьы рпроблемаӡам. Абри ибылтәуп, ижәтәуп ҳәа, са уажәраан ибылтәуп, аӡы иаҭатәуп ҳәа зҳәаз, иара ипроблемаӡам уи. ашәҟәы зыҩызгьы игәамԥхо ипроблема мацара акәӡам. Ари аԥсуаа зегьы ҳапроблемоуп. Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ҳтәыла аҵараиурҭақәа зегьы зхысуа рҵагоуп, иарбанзаалакгьы арҵага шәҟәы еиԥш иаргьы 10 шықәса рахь знык-ҩынтә аиҭакрақәа аларгалоит, ианырҵоит иҿыцу афактқәа, ихадырҭәаауеит иагәылоу аматериалқәа. Ари еиԥҟьара змам усуп, аҵарауаа ирҭакԥхықәроуп аҭоурых цыршәа амаӡамкәа изызҳауа абиԥарақәа рызнагара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анҵамҭа ҷыдаҿ ҳазлацәажәоз атема иацаҳҵоит уахатәи ҳдырраҭара ҳазҭагылоу аамҭаҟны. Уи далахәуп аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, аҭоурых азы арҵага шәҟәы авторцәа руаӡәык Станислав Лакоба. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аҳақьымцәа злахәыз аилацәажәара. Уаҟа ирзааҭгылеит агриппи авирустә инфекциеи ауаҩы ишьҭимхырц азы инагӡатәу аусқәа. Иааигәахоит аӡынра, уи зегь бзиа еицаҳбо асы шкәакәа адагьы, агриппи аинфекциатә чымазарақәеи ацуп. Иҟаҵатәузеи урҭ рҽацәыхьчаразы? Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, иааиуа аӡынраз аҿкы чымазарақәа еиҳарак ианцәырҵуа февраль мзазоуп. Убри азыҳәан имҩаԥгатәуп иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа. Убри инамадан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәеит арҭ ачымазарақәа ирҿагылоу авакцинақәа. Цахнакиа иажәақәа рыла, зегь раԥхьа иргыланы авакцинациа иахысроуп ахәыҷқәа, амедицинеи ашәарҭадареи рмаҵзурақәа русзуҩцәа. Аҟәеи Аҟәа араиони рсанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева излазгәалҭо ала, сынтәа иззыԥшу агрипп чымазара ари ҳзышьцылахьоу акы акәӡам. Штамм Гонконг ҳәа изышьҭоу аҿкы иахырҟьаны 1970-тәи ашықәсқәа рзы зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаара иалҵит. Урыстәыла ари шамахамзар иуԥылаӡом, убри азыҳәан ауаа риммунитет ас еиԥш иҟоу аҿкы изаҿагылом. Авакцина аҟаҵара хымԥадатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аҳақьымцәа. Урыстәыла авакцинациа хыркәшоуп. Еизаз аҳақьымцәа иазгәарҭон авакцина ауаҩы игәабзиара ԥырхага шанамҭо. Уаҵәы инаркны авакцина Аԥсны араионқәа зегь рахь инагахоит. Ашәахьанахыс ирылагоит ауааԥсыра рзыҟаҵара. Ареспублика зегьы аҟны еиԥш, Гәдоуҭа араион аҿгьы ахәыҷы баҳчақәа зхом. Маҷк иадамхаргьы абри апроблема аӡбара алшоит ҳазну ашықәс нҵәаанӡа ахархәарахь ирырҭараны иҟоу ахыбра. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Шәара уажәы ижәбо ахәыҷбаҳча мҽхакы ҭбаалатәи аремонт ашьҭахь ахәыҷқәа иҩналарц ахәҭан ҩышықәса инреиҳаны уажәаԥхьа. Аха акомиссиа ҷыда иҟанаҵаз аекспертиза ашьҭахь еилкаа ҟаҵан иара ахәыҷқәа рыдкылара ишазхиамыз. Иаҭахны иԥхьаӡан уи аҭуанқәеи аҭыӡқәеи иҷыдоу аргыларатә материалқәа рыла ирӷәӷәазарц, мамзар иалшон амашәыр ҟаларц. Уажәы абраҟа ас еиԥш иҟоу арӷәӷәаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Работы в данный момент проводим на садике по усилению здания, потому что тут появились трещины. Усиление сегодня проводится специальным материалом. Вот я взял кусочек, чтобы вам показать. Это нанотехнологии, новейший материал, очень крепкий, относится к классу наружной арматуры. И вот сегодня мы вот эти трещины усиливаем, дополнительно ригеля и плиты перекрытия обклеиваем вот этим материалом. И после того только экспертиза даст заключение, что садик пригоден и жизнеспособен будет. На сегодняшний день мы около 700 метров наклеили, всего нужно 1000 метров наклеить. Аусурақәа рцашьала аргылаҩцәа агәрагара аадырԥшуеит, хара имгакәа уи еиҵагылоу аҿар рзы ашәқәа аанартып ҳәа. Итак, здание комфортное для детского сада, соответствует всем нормам, но единственное, нужно его усилить для сейсмоустойчивости. Никто не хочет рисковать, детей запускать в несейсмоустойчивое здание. Я думаю, что если всё будет нормально идти, к концу года два садика должны запуститься. Ҳаргьы агәыӷра ааҳарԥшуеит ҳазҭало ашықәс азы ари ахыбра ауадақәа ирыҩныҩп ҳәа 120-ҩык ахәыҷқәа рыччабжь. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи адраматә театр актиор Нур Џьынџьал ииубилеи идырныҳәалеит аус ицызуа иҩызцәа. Нури Џьынџьал раԥхьаӡа асценахь дҭырҵеит 20 шықәса анихыҵуаз. Иара далан Мераб Ҷыҭанаа анапхгара зиҭоз аԥсуа ҿартә театр. Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭа «Аҳақ» аӡбаҩ ихаҿсахьа ааирԥшуан. Нури Џьынџьал иҳәеит, атеатр агәыбылра изыркыз Мераб Ҷыҭанаа шиакәыз, иара иҿы иҵааз шырацәоу. Абри атеатр аганахьала исҳәозар, раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Мераб Ҷыҭанаа иакәын. Сара абыржә иахьа абранӡа сызлахалаз, аԥхьаӡа иргылан иара ибзоуроуп. Еиҳарак сара исзааигәоу акомедиоуп. Нас арежиссиор иқәиргыло аспектакль сақәнагоуп ҳәа иԥхьаӡозар, адрамагьы хәмарроуп, атрагедиагьы хәмарроуп, акомедиа уи нас иара усоуп ишыҟоу. Зцәырҵрала зегь зырлахҿыхуа, хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа ахәаԥшҩы идигалахьеит Нури Џьынџьал. Иара инаигӡахьеит еиуеиԥшым арольқәа асценаҿы. Иазгәаҭатәуп Нури Џьынџьал актиор изанааҭ анаҩс даҽа баҩхатәракгьы шилоу. Ашкол даналга ашьҭахь Аҟәатәи асахьаҭыхра аҵараиурҭа дҭалеит. Қәҿиарала иҵара аныхиркәша, асахьаҭыхҩ иаҳасаб ала ихы ԥишәон. Нури Џьынџьал адраматә театр актиорк иаҳасаб ала аԥышәа шимоугьы, иара ихы ааирԥшхьеит акинофильмқәа рҿы инаигӡахьоу арольқәа рылагьы. Уи аус ицызуа иазгәарҭоит иара иҩныҵҟатәи аԥсабара акыр ишбеиоу, уи алагьы егьырҭ дышрылукаауа. Аԥышәа ду имоуп, 15, 16 роль наигӡахьеит атеатр аҿы, егьи акино аҿы хәба-фба роль наигӡахьеит. Соуп зҳәо апрофессионалцәа, актиорцәа даарывҟәыло абас дыҟоуп. Аха лымкаала иазгәасҭар сҭахуп, иара ԥсабарала Анцәа дишеит убыс, ихатә ҷыдарақәак имоуп, ажәлар дызларгәаԥхо, иҟазшьа, иԥшра, исахьа, ихымҩаԥгашьа. Нури Џьынџьал асценахь ицәырҵра гәахәарыла ирыдыркылоит ахәаԥшцәа, еиҵагылоу абиԥараҿы ҳгәы иладууп, рҳәоит иара изы. Угәы каижьӡом, угәы шьҭихуеит еснагь. Иара гәышьҭыхрала дыҟоуп, еснагь илахҿыху уаҩуп, аԥсҭазаараан длахҿыхуп. Игәы абас акаланы, акалазаргьы иара уирбаӡом. Илахҿыху уаҩуп, аԥсҭазаараан еснагь длахҿыхуп. Нури Џьынџьал иҩызцәеи иареи уажәы Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа комедиатә театр аҿы рҽазыҟарҵоит ашықәс ҿыц иазку ақәыргыламҭа. Асмаҭ Шьакаиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 19 градус, Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Тҟәарчал уахынла 14, ҽынла 21 градус, Очамчыра уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 15 градус, Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 17, ҽынла 15 градус рҟынӡа, Пицунда уахынла 16, ҽынла 23 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 15 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа, ҳауԥхара уахынла 17, ҽынла 15 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ноиабр мзазы лассы-лассы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуазар, иааиуа декабр ақәа леиуеит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.